Ian da·alni fishing competition ong·atenga. Ian biapde Ramchengao ong·atenga. Ramchengao fishing competition ong·atgipao pokri ge·gittam donga. Ia pokri ge·gittamoni skanggipa ian ge·sa, pokri ge·gittamoni ge·sa ian ong·a. Anga na·simangna mesokatgen, ian ge·sa. Iano mande bang·kalja. Indiba uachide mande bang·a, ge·gnigipaode mande bang·a. Iara pokri chonani gimin manderang re·batokja komia. Iano na·simangna mesokatgen, ia chinga ra·jok, kan·churi ra·aha, kan·churichi chinga gogen, chinga adino gojawa, uachi baksa gogen. Ia na·simangna mesokatgen, chingni gogipako. Ian ge·sa pokria, nikatenga na·simang ia chonkala. Iako na·simang nikgen. Ian sorokoni bang·e chel·ja, sorokoni samba ian. Da·o anga napangenga. Na·simangna mesokatgen, biaprangkoba mesokatgen. Na·simang niana gita man·gen. Ia paksachi ge·sa aro paksachi ge·sa. Ia chide dal·a iade. Iade pokri dal·a. Ia jakasichide pokri dal·a ianibo. Mandeba bang·a jakasichipakde. Indiba jakrachipako na·simang nikenggen. Jakrachipakde komia mande dongja. Maina pokri chonbata jakrachipakara. Jakasichira pokri dal·a. Aro na·tokba dal·arang donga. Ian dakple dal·a ua pokri. Jakasichipakde mandeba bang·a dakple. Iakoba pangnana bate komia. Gipin ong·ode dakple bang·a. Indiba da·alde komia. Ia jakasichide komi mancha·a dongja. Aro da·si an·ching nikbaha ge·sachi dongsrangjok komia mandean. Ia somai ong·kujaenga. 9 bajioni a·bachenggen. Ia 9 baji ong·kujaenga. 9 baji ong·kujani manderang biap ra·e dongtokenga. Ian committee-rangni dongchakgipa biap. Ia mande bang·e nikenga. Ianore milsirang palenga. Ian ia chipak bang·bata mande aro chipaksachiba bang·a. Iamo paksachiba bang·a. Ia dakple bang·a manderangba. Goengjok. Ia gotokengaha gimikan. Man·ahane paksachide, uade man·aha, nalsachide. Iarang gotokengaha. Chikani komia. Dakple chikkujaenga namede, bang·ede chikkujaenga. Mane nono na·a chi·mabana guating milsi. Iarangmo da·ode bete man·kujaenga bang·ede. Milsi pengachim chikan chikjaenga. Naibo bang·pret. Wai, gimikan. Sakkan sikjaengjok, jegatoba goba. Na·simang ambiko nikenggen. Biaba batanggimin somoiode man·achimna, consolation prize-rangde man·achimna. Deba da·alde man·jaenga biaba. Man·enga na·tokde, deba consolation prize-rang sokdokkujaenga. Da·ode pete bini man·gipan highest ong·aenga. Bini man·gipan. Lak 4-ko bian man·gen naki? Hai da, rasong dongone man·aba donga. Competition matchotjok. Acha, ia rotary galao first prize-ko man·gipa saksa an·chingna re·baaha. Da·ode consolation prize-ko na·simang nikenggen, ia consolation prize-ko on·engaha. Iako anga na·simangna video-rangkode ka·jaha, deba anga na·simangna photo-ko mesokatenga. Ia gimikan consolation prize. Consolation prize-ba category donga. A, B, C. Deba na·simangna anga photo-kosan mesokatenga. Video-kode mesokatjaenga. Na·simang niangbo sawa sawarang consolation prize-o sokdoa. Sawa sawarang consolation prize-ko man·a, na·simang, na·simangni manderangko nikgen. Iarangmo. Ian fourth prize, fourth prize-on on·enga. Ia third prize. Second prize. Ian bon·kame first prize-ko man·aha. Ramchenggani 2023 bilsio first prize-ko man·gipade ian ong·aignok. Na·simang nikenggen, da·sio angni agangipa na·simangan first prize-ko man·aignok ingipa ian, da·ode first prize-ko man·jok. Na·simangni chakchike nisoanina na·simang sakantiko mitela.